Malawi Girl Guides Association, with financial and technical support from the United Nations Population Funds, UNFPA, under the United Nations Joint Program on Girls' Education, UNJPGE, implemented a project aimed at improving access and quality of education for girls in Malawi. The project was implemented in Salima, Mangochi and Dedza districts and targeted 82 schools. The organization is mainly contributing towards ensuring that adolescent girls are informed and empowered to demand sexual and reproductive health rights services, as well as participate and take on leadership positions within the schools and the community. The joint program on girls' education is being implemented by the UN family, actually like three UN family, UNFPA, UNICEF, and the WFPA. And Malawi Girl Guides is working and is an implementing partner of UNFPA. So which means that we are in the joint program and as an implementing partner of UNFPA. So for MAGA, who under this project we are contributing towards like two outputs. That is output 3, which is on a comprehensive sexuality education for girls, and output number 6, which is for menstrual hygiene health for adolescent girls. Through this project, we've reached the girls that we targeted, and for the comprehensive sexuality education, I would say that we've been able to reach all the schools, actually going to each of the schools and conducting sessions on comprehensive sexuality education, and not just the girls. We've been able to target the Angalibas, Anankungwis, the chiefs, the community leaders in the community, so that they are able to support the girls on the decisions that they are making. What we're trying to do is that the parents should know what we are telling the girls. On menstrual hygiene health, we've also had a lot of dialogues with girls and parents on menstrual hygiene. And one of the things that we're doing under this, we were also sewing reusable sanitary pads. So the good thing is that something that has come out of this is that at least we are seeing other partners coming to us, you know, to say, can you help us, you know, in how we can make the sanitary pads for other girls, despite the girls that are in the program. So for us, we've seen that this has been a best practice, because if we're doing something and people are saying, okay, we would like to copy what you're doing, so for us, it's a success. MAGA conducted life skills-based comprehensive sexuality education for in-school adolescent girls. The activity was conducted with the aim of increasing knowledge and understanding of sexuality issues among girls. Training ya MAGA lero lino yandiphunzitsa njira zomwe ndingapewere chitidwe wachiwerewere, komanso mmene ndingasatire njira zomwe ndingasatire kuti maphunziro anga apite patsogolo, komanso kuzidziwa ine mwini mmene ndilili. Taphunzira ma activities monga mmene asikana amagatika kumana tikuyenera kuti tizithandizana monga tikaphikidwe, komanso zimene tiwathandiza azinzathu kuti maphunziro awo apite patsogolo. MAGA also trained initiation counselors and teachers in comprehensive sexuality education. The training was aimed at increasing knowledge and understanding of sexuality issues among the teachers and initiation counselors who initiate the girls. Among others, the counselors were informed that they should keep in mind age of the girls in camps, as well as provide accurate information to the initiates. MAGA kutithandiza kwake kuti ana wakusinthika muzochitika, timawuza ife zikhalidwe zabwino kusintha, ndiponso ndi amayitananso amaga omwe aja asikana aja akakula amawuza zabwinonso kusukulu kuno. Ndiye kuti zimene timawuza ife kusintha zija ndi zimene akuwawuzanso kuno, ndiye kuti zimakhalira limodzi, ndiye kuti ana aja akukula bwino mpaka kumaliza sukulu yawo. Mmene ikufunira boma, miyambo imene imasokoneza mwana wasikana sasaphunzire, chikhalidwe, ujeni, maunamwali a usiku, kuti tilimbikire maunamwali a usiku. Kukhale asikana ndi anyamata usiku kuja kumakhalanso zinthu zoti zizilongosoka, ndiye kukacha mamawa sapitanso kusukulu, amaganiza zomwe zija aziona usiku zija kuti azitani, azikapanga. Ndiye tinayikisa malamulo amatiphunzitsa mmenemu, tinayamba phunzitsidwa kale kuti maunamwali a usiku pena pake sayenda bwino, maunamwali ophatikiza amuna ndi akazi sakhala bwino. Tidzapitiliza zimene taphunzira mpaka kusogolo, osasiya zimene atiuza ananga kuti muzipanga mwakuti mwakuti, osasiya chifukwa ndi zotani, ndi zabwino, zikuthandizana akuphunzira bwino maphunziro awo. The project also had adolescents informed and empowered to participate and take on leadership positions within the school and the community. The girls need to participate in, organize and lead in school clubs. MAGA realized the value of working with traditional leaders in the community. The leaders also underwent capacity building on matters of reproductive health and sexuality education. Amaka ife timaziwana kwambiri chifukwa chakuti anabweresa maphunziro kutisusa ife mafumu malingana ndi chikhalidwe choona madera amene ali maboma. Ndiye anabwera kuzatiuza kuti musuke mafumu, muone kuti madera anu ali bwanji. Kumbali iti anayang'ana kumbali ya maphunziro atsikana. Maphaironsi tinapanga, ine nditapita ku maphunziro wotiuza kufunikira kwa maphunziro atsikana, tinabwera, ndinayitana magulupu ndikuwafotokozera kuti ife kudera kwathu kuno tigwire ntchito yoyang'anira mwana wamtsikana, kuti mwana wamtsikana azakhale wosaphunzira. Osati wamamuna sakufunika, hayi, koma chifukwa chakuti ndayi yayitali timagwirizira ntchito maphunziro a anyamata, koma panopa boma latembenuka kuti ndi mabungwe latembenuka kuti ife tiyeni tiyang'ane kuti kodi mtsikana ali pati. Ndiye magulupu wonse ma VDC anapanga mabylaws woka mokhala ma villages ndi magulupu anapanga zoteteza mwana wamtsikana. Mwana wamtsikana azapezeka wokwatira anakwane 18 years kapena 19, kapena mwana wamtsikana azapezeka osiya sukulu mongonyalanyaza. Akapezeka mwana kuti wakwatiwa kapena atenga mimba, akafika pa mfumu, ndiye kuti milandu ikhale yandani? Makolo amene akuyang'anira mtsikanayo kapena amene akuyang'anira mnyamatayo, chifukwa milandu timayimba wakuchimuna ndi wakuchikazi, kwakazika pamodzi tikuyimba milandu kuti mukulepera kuyang'anira anawa. Ife tifuna kuti ana aphunzire, koma tisakhale ife mafumu toka, ndinu makoloso tigwirizane kuti ana anu adani, aphunzire. Children that were once married have since returned to school. Ife a mother group, kubwera kwa project imene yamaga yatithandiza. Kwakutithandiza kumene tinanene kuti yatithandiza chifukwa choti mbuyomu sitimayembekezera kuti ana amene asiya sukulu angabwererenso ku sukulu, koma atabwera amaka anatisimikizira kuti ndikotheka mwana amene kaya anasila chifukwa cha banja, kaya anasila chifukwa chotenga mimba, amene yona angati wachira akuyenera kubwereranso ku sukulu. Mwana wake akakhala kuti wakulirapo abwerere ku sukulu. Ndiye inu a mother group, ntchito yanu ndikusakasaka kuona ana amene angokhala kumudzi ndithu. Ndiye mwachionekeredi ndithu moti ife a mother group, ntchito imene anatipasa amaka takhala tikuchita kumudzi. Vuto lokhuzana kusoka kwa mapadi, ana achisikana amene apa amapezeka kuti akakhala kuti ayamba kudwala kumwezi, zimapezeka kuti ana ku sukulu, chiwerengero cha asikana chimakhala chosika, amajomba ku sukulu. Kufufuza anaona kuti vuto ndi vuto la kusamba, akayamba kudwala kumwezi amakhala kunyumba. Sono amaga ataona chimene chanabwera kuzatiphunzitsa kuti ayi, pafunikatu. Muphunzire kasokedwe ka mapadi, musamadalire mapadi kapena zimene zimachitika zakale, tisalu ayi, koma muzisoka mapadi amwe. Aphunzitse ana kuti akamabwera ku sukulu kuno, nthawi yawo ikakhala kuti yayambika yofuna kudwala, nawo sazipita ku sukulu, maphunziro asamabwerere mbuyo. The project provided the necessary support for the children to do well in school. Palinyamata wala timanamizana banja, ndiye atapankhani makulanga, ndiye inakanika, ndiye manamiza mpona napanga kuti kwanatenga mucha mimba, tabereka mabwe amadamu, ndiye amaja kunyumba sandilangiza ndikuti mene tingapewere matenda alipo ndikutilangiza zokuti ndipeze sukulu. Tabweraso sukulu, ndakuyandiya Malawi Girls Guide kuziye mwana chinaka tomwe amatiphunzitsa mene tingasokere maphadi ndi zikwama komanso kaphikidwe ka zakudya zosiyanasiyana. Pano pangoti ni klasi kwasi amatenga namba 2, koma simafuna kuzikhala namba 2, mafonisa kuzikhala namba. Nthawi yoyamba ndikaphunzira sukulu kukasungu, ndikakhala ndi mayi anga. Ndi mayi anga awo, banja litatha, anabwera kuno kumudzi, anatisiya ndi agogo. Ndeti kukhala ndi agogowa timakhala movutika. Ndeti nangoona kuti bola ndingosiya sukuluyo, nditani, ndikwatire. Koma posiya sukulupo, maziphunzisena ndiyena ndikati musasiye sukulu, koma chifukwa choti panalibe ena kuti angatani, angathandize, mpaka sukulu ija imene nadani, ndinasiya. Ntasiya, nakhala kubanjako miyezi 3, natenga mimba. Amunawo kupita kuti kujoni. Atapita kujoniko, osabwerako, chithandizo osandipasa. Nde anthu azimayi amaga atandiyendera, ndikukhala kwa gogo, anandiuza kuti muganiza bwanji, bwanji osangobwerera kuti kusukulu, azimayi amaga gulupu. Ndenazo kuti nanenso maganizo anga ndiomwe ndutani, ndikuganiza kuti ndingopitaso kuti sukulu. Nde patakhalakhala, atawuzaso aphunziseni akumphano, anandiyendera ndikundiuzaso momwe anandiuzira andani, azimayi aja. Nde ndinabwerera kuti kusukulu kuno. Nakonso kusukulu kuno tikakhalakhala, amabwera amabungwe kumatitani, kumatilimbikisa. Ndiponso panopo ndimakhoza ngati mmene ndimakhozera kalekalero. According to the district education manager for Dedza, the project has improved access to education among adolescent girls in the districts of implementation. The enrollment and retention of girls in school has been better. Being a joint program, there are quite a number of projects which are taking place, and I think MAGA was also focusing on especially the retention of the girl child. And in terms of the activities which they were doing, we see especially great change in terms of girls' attendance, because some girls would miss classes during some time, some part of the month due to menstruation. But this time around, because they have been taught to make the sanitary wear, they are able to use them at a time when they are menstruating. So the days for the girls to be absent from school have been greatly reduced because of this. We also have the same program having what we call the menstrual calendar, which is assisting the girls to manage their menstrual cycle. And because of this, some of the girls maybe who could have become pregnant are able now to prevent the early pregnancies. But also as a project within the larger program, we have seen there is an increase in the number of girls in the schools, particularly in the upper classes in the primary. So partly this can also be attributed to what MAGA is doing in the district. And in addition to this, the girls also do some kind of philanthropic work in the communities. They also help elderly people, and sometimes they also help their own peers who are struggling in one way or another in terms of managing their menstrual cycle, or those who are absent from school because of those other issues. So it's not only for those girls who are participating in the girls' clubs, even those girls who are out of school, they are also benefiting from this, because they have also acquired the skills of making these sanitary ware. The skills of producing sanitary ware for adolescent girls has also passed on from child to other children. The children pass on the skills from the mother group to other learners. Monga ngati atsikana nthawi zambiri amalephera ku sukulu kupita nkhani ngati akamadwala kumwezi ndi imathandiza kusoka ujeni mapadi kuti sukulu kuja tisamajombe ngati singano ujeni ulusi tisati tofanana ndi kaujeni umbrella. Monga ngati ife atsikana eti timapanga training ndiye kumatiphunzitsa za eni yake monga nkasowedwe kake tikasoka ndiye timapitaso kukaphunzitsa azizathu kuti nawonso athe kusoka poka atsikana ambiri amajoka kusukulu mpaka na 5 days komano panopa samajoka kusukulu amangopita basi samakhala ndi nkhawa iliyonse. In the project, MAGA also targeted boys in the sexual reproductive health training for the youth. This aimed at eliminating gaps in providing accurate information on sexuality education. Atsikana nthawi zambiri amakhala ndi ife anyamata ndiye ndi kwabwino kuti ifenso tipezeke nawo. Maphunziro alero ndaphunzira momwe ifeyo ngati anyamata tingapangire pothandizana nkhani ya maphunziro pamodzi ndi atsikana komanso kuti tidziwe zimene ifeyo tiyenera kupanga kwa atsikana komanso atsikana zimene adayenera kupanga kwa ifeyo ngati achinyamata. Maphunziro amenewawa ndiofunika kwa ifeyo anyamata kuthandizira yani atsikana fwa atsikana ngati angakhale ndi mantha ndi ifeyo kuti sukulu yawo singapange chani singapitirire. Tiyenera ifeyo ndi atsikana tizikhala limodzi mathandizana. Ine maphunziro amenewa ndaona ngati ndiopambana kwambiri chifukwa mwina ifeyo anyamata timapanga izi kusadziwa kuti ukuku ndi kuphwanya chani kuphwanya ufulu wa atsikana. Ndiye a MAGA abwera kuzati masula kuti inu anyamata ndi atsikana atsikananso ali ndi ufulu wotani wophunzira inunso anyamata mundani muli ndi ufulu wophunzira palibe yemwe atatani atapange ataphwanya ufulu wanzake atsikananso iwonso ndi ofunikira pa maphunziro. The primary school advisor for Chimbia says the coordination of mother groups and other stakeholders in the project also improved their admission of girls in primary schools. One of the key outcomes of the project was the improved youth-friendly health services. The project worked with district health offices, and according to Ministry of Health, there has been a reduction of teen pregnancies among primary school-going children. There has also been a reduction in sexually transmitted infections among the teens. Basically, MAGA is complementing what we are doing in the T/A Mwananyambi and in Kaduli on the joint program on girls' education under UNFPA. We do implement our activities concerning research in the T/A Mwananyambi and in Kaduli. And the MAGA is complementing by assisting the young girls there in the issues of sanitary pads, which has helped the girls to retain in schools. There is a great change because now girls in T/A Mwananyambi and Kaduli are going back to school, those who left school because of teenage pregnancies, even forced marriages, now they are coming back to schools. MAGA is also complementing by doing debate sessions, sexual reproductive debate sessions in clusters, in schools, in T/A Mwananyambi and Kaduli, which has also increasing the access and knowledge. Amongst those youth 10 to 24 years on SRH issues. Policy officer on girls' education in Mangochi says he is happy with the outcome of the project. But we've seen remarkable improvement in terms of enrollment. Just to give an example, when we came in, we had an enrollment of about 20,000 in the two zones combined, indeed, and in Nkhoma. But right now it's short of 40,000. That's within 3 years. And if you compare with other zones, similar zones in the district, or let me just say other zones in the district, you don't get that kind of increase. So it shows you that there are other projects, yes, in the zones, but we are sure we've been a big part in that improvement. That's a broad picture. Then you turn to the standard 8 exams. Mdinde zone in particular has been lagging behind. But right now, the latest results, the 2016 primary school leaving certificate exams, the results show that Mdinde has actually gone ahead of Nkhoma and is doing fairly well compared to the aggregate situation in Mangochi. So for example, we had about 75% of the girls from Mdinde passing the PSFC compared to Nkhoma, which had about 68%. So you can see that we are part of progress. And when you talk to the people in Mdinde, you will notice that perceptions have changed. We have more learners going to school. We have more learners passing, like I just said. So those are some of the significant achievements that we've had. But at the same time, related to the same, dropouts have decreased. We had about 37% improvement in the total dropouts between 2014 and 2016. So you can see that there's been a number of things that have been happening as in activities. But then when you aggregate them into results going towards impact, you can see that there are successes.